Pamiarsa, panglalah COVID-19 ring Kota Denpasar kantun ageng. Ring galah wuku ungkuran, kasus COVID-19 harian Denpasar kauningin nglangkungan 100 diri. Anutin data Satgas Penanganan COVID-19 Bali ring tanggal 1 Juli, warsa 2021 kauningin kantos 100 diri, ring tanggal 2 Juli 106 diri, tanggal 3 Juli 102 diri, ring tanggal 4 Juli 113 diri, tanggal 5 Juli 139 diri, tanggal 6 Juli 121 diri, miwah ring tanggal 7 Juli 105 diri. Jubir Satgas Penanganan COVID-19 Denpasar Dewa Gede Rai maosang, bed occupancy rate, BOR, ring Rumah Sakit Wangaya sida katedunang malarapan kawijakan antuk ngwewehin sarana tempat tidur ring ruang isolasi, inggih punika maweweh kalih ruangan, luire ruangan belibis miwah angsa. Tios punika ring hunian ruang ICU taler kakantenang sampun tedun. Yadiastun asapunika, tingkat hunian COVID-19 rujukan ring Denpasar rauh mangkin tambis 70%. Dewa Rai maosang, kantos tanggal 7 Juli warsa 2021, tingkat hunian ruang ICU sampun kaanggen kantos 66,67%. Raris kawentenan sarana tempat tidur ring ruang isolasi sampun kaanggen 69,64%. Manut dane, panincapan kasus positif COVID-19 ring Kota Denpasar sayan maweweh ring galah ungkuran. Ring rahina kasus terkonfirmasi positif COVID-19 rata-rata langkungan wilangan 100. Rumah Sakit Wangaya sane sadurungnyane madue 58 ruang perawatan katujuang majeng pasien COVID-19 sane mangkin sampun kawewehin malih. Dadosnyane wenten malih ruangan kaanggen genah perawatan pasien COVID-19. Nenten wantah ngwewehin ruangan, Rumah Sakit Wangaya taler nyiagayang tenaga kesehatan sajeroning nampenin COVID-19. Amongan makatah tenaga kesehatan kauwah antuk nampenin kasus COVID-19. Ngenenin indik tindakan tidak urgen sakadi bedah raris kaandegang. Sadurungnyane, Kadis Kesehatan Denpasar Dr. Luh Putu Sri Armini nugesang, kahanan ring Kota Denpasar sampun nenten aman. Punika mawinan paiketan dane mapangapti malarapan kawijakan PPKM darurat puniki sida nes kasus COVID-19. Dane matutang santukan wau ngawit kalaksanayang janten krama durung sida manggihin asilnyane. Punika mawinan galah PPKM darurat kamargiang kalih wuku mangda sida katureksain. Dane mapangapti majalaran PPKM sida nambakin pawewehan kasus anyar. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.